Banyak banget vacuum cleaner dijual di online itu model charger, tapi sebentar aja baterainya udah habis. Tapi juga performa baterai casnya itu sebentar aja udah menurun drastis atau drop. Ini aku rekomendasikan vacuum cleaner dari Bolde ya, Auto Hoover. Jadi ini tinggal colok aja kemari guys. Nah, sedotannya juga cukup kuat. Nah, seperti itu teman-teman. Jadi ini lebih worth it lah kita beli, harganya cuma 100 ribuan. Cek aja langsung di keranjangku, kali aja kalian dapat diskon guys.